ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja myit ga. Dai ni 2017 ning May shata 23 ya, shalata 28 manap shiga ni hpe, ngai Shahtang Sharawt Nnu Hkum hte rau, ngai Shi Sakung Jatawng kaw na hti shana saw wa na ga ai. Gasat gala shiga, KIA masat 2 dap ba, masat 6 dap dung makawp maga ginra, Namsheng Lawu, Dumhka makau na, KIA hpyen hpung ni nga ai ginra de, May 21 ya shani, hkying 1 manit 15 PM aten daram hta, Myen hpyen dap, dap nu 101 kata na hpyen hpung ni, htu shadut lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni, hkap shingla gasat dat ai kawn, laja lana gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Lai wa sai, May 16 ya shani kaw na, KIA masat 6 dap dung ginra de, Myen hpyen hpung ni grau nna htu shadut lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte lang hte lang gasat poi byin lai wa sai re. May 18 ya shani hta mung, Lahkra Hkrap Mayan kaw, shamu shamawt chyinglau hkawm ai, Myen hpyen dap Hkalaya 235 dap na, Myen hpyen hpung ni hte, KIA hpyen hpung ni ang katut gasat poi byin ai rai nna, May 19 hte 20 ya laman, Sumbwi hka hte, Hkum Tsai Hka Zup Mayan kaw, num jaw lahkawng lang gasat poi byin ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa kaw na chye lu ai. Mungdaw gawda tara hte seng ai lam hpe ya na Panglung zuphpawng hta shagrin da lu na matu NCA kaw ta masat htu da sai wuhpung ni myit mada nga ai shiga, May shata 24 ya shani galaw na, lahkawng lang na Zaban 21 Panglung zuphpawng a matu NCA kaw ta masat htu da sai hpung ni hku nna, zuphpawng lung na dat kasa ni hpe lata san nna zuphpawng hta tang shawn nna mung masa, sut masa, shinggyim ahkaw ahkang, shim lam hte lamu ga hte seng ai lawng lam ni hpe bawng ban na matu shajin nga ma ai re. Madung hku nna gaw Naypyidaw kaw galaw ai 10 lang na Wunhpawm Simsa Lam Bawng Ban Jahkrup Komiti, UPDJC zuphpawng kaw, masa hku hkap la ai mungdaw laksan gawda tara ni hpe ka lu na matu ya galaw na Zaban 21 Panglung zuphpawng hta tang shawn bawng bang sa wa na hpe shajin nga ai lam Pai Amyuta Lumyao Ye Hpoi, PNLO ningbaw, Salang Hkum Myat Htung VOA shiga dap kaw tsun da ai. ငြိမ်းချမ်းရေးညီလာခံကနေပြီးတော့ နိုင်ငံရေးကဏ္ဍအတွက်ပေါ့လေ သဘောတူဆုံးဖြတ်နိုင်ခဲ့တဲ့နေရာမှာ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ကို အာမခံစေဖို့အတွက်က ကျွန်တော်တို့ပြည်နယ်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေရေးဆွဲကျင့်သုံးခွင့်အပါအဝင် ဖက်ဒရယ်စနစ်ရဲ့အခြေခံမူတွေကိုတော့ ကျွန်တော်တို့ဒီမှာသဘောတူနိုင်မယ်လို့ ကျွန်တော်တို့မျှော်လင့်ထားပါတယ်။ အဓိကအဖြစ်တော့ ဒီကိန်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးရတာကတော့ ပြည်ထောင်စုကခွဲမထွက်ဘူးဆိုတဲ့ အချက်တစ်ချက်ကိုလည်းပဲ ပါဝင်မှာဖြစ်တယ်။ နောက်တစ်ချက်ကတော့ ဒီပြည်နယ်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေရေးဆွဲရေးအပါအဝင် ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ကို အာမခံတဲ့အချက်တွေကိုလည်း ထည့်သွင်းပြီးတော့မှ ပြည်ထောင်စုငြိမ်းချမ်းရေးညီလာခံမှာ ဆုံးဖြတ်ကြဖို့ရှိပါတယ်။ အတည်ပြုကြဖို့ရှိပါတယ်။ ပြီးရင်တော့ အဲ့ဒါကို ပြည်ထောင်စုသဘောတူစာချုပ်ရဲ့အစိတ်အပိုင်းတွေအနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့သဘောတူချုပ်ဆိုနိုင်ဖို့အတွက်ကို ပြင်ဆင်နေတာဖြစ်ပါတယ်။ PNLO ginjaw komiti zuphpawng kaw nna mung, Zaban 21 Panglung zuphpawng de lung na dat kasa salang 19 hpe lata san ai hte, tang madun bawng ban na lawng lam ni hpe shajin nga ai lam tsun ai. မနေ့ကပြီးခဲ့တဲ့ ဗဟိုကော်မတီအစည်းအဝေးမှာ လာမယ့် 21 ရာစုပင်လုံ ဒုတိယအစည်းအဝေးမှာ ပြည်ထောင်စုသဘောတူညီချက်တွေအနေနဲ့ ချုပ်ဆိုနိုင်ဖို့အတွက်ကိုလည်းပဲ ဒါကိုပြင်ဆင်ဆောင်ရွက်နေကြတာဖြစ်ပါတယ်။ ဗဟိုကော်မတီအစည်းအဝေးမှာ ကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးသုံးသပ်တာကတော့ ပြည်ထောင်စုငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးမှုပူးတွဲကော်မတီမှာ ဆုံးဖြတ်ထားတဲ့ နိုင်ငံရေး၊ စီးပွားရေး၊ လူမှုရေး၊ မြေယာနဲ့သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် အဲ့ဒီကဏ္ဍလေးရပ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ ဆုံးဖြတ်ချက်တွေကို ကျွန်တော်တို့ပြန်လည်စိစစ်သုံးသပ်မှုလုပ်တာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီဟာတွေကို ညီလာခံကိုတင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ တင်ပြီးတော့ အဲ့ဒီမှာ ညီလာခံမှာဆွေးနွေးမေးမြန်းပြီးတဲ့အခါကျရင် ညီလာခံမှာအတည်ပြုကြဖို့ဖြစ်ပါတယ်။ Myen mung hpaji jaw hkringmang salang Aung San Suu Kyi nan woi awn galaw ai, Zaban 21 Panglung zuphpawng hta NCA kaw ta masat htu ai wuhpung hku nna, tang madun bawng ban lu na matu masat da ya ai lawng lam ni hte seng nna, UPDJC ningbaw malai, Salang Htu Wei VOA shiga kaw ya na zawn tsun da ai. ညီလာခံကြီးမှာတင်ဖို့ဆိုပြီးတော့ အချက်ငါးချက်ကို အမျိုးသားအဆင့်ဆွေးနွေးပွဲတွေမှာလည်း ချပေးလိုက်တယ်လေနော်။ အဲ့ဒီချပေးလိုက်တဲ့အခါတွေကိုလည်း ရေစီရောက်လာတဲ့အခါမှာ အဲ့ထဲက ဘယ်အချက်အလက်တွေကို ညီလာခံတင်ပေးမယ်ဆိုတဲ့ ချပေးလိုက်တဲ့အချက်ငါးချက်ပဲ၊ နိုင်ငံရေး၊ စီးပွားရေး၊ လူမှုရေး၊ လယ်ယာ၊ နောက်ပြီးတော့လည်း လုံခြုံရေး၊ အဲ့ဒီအခြေခံမူတွေကို ဒီနေ့မှာဆွေးနွေးပြီးတော့ သဘောတူတဲ့ ညီလာခံဆုံးဖြတ်ချက်ကျတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ဟို Union Accord အဖြစ်ထားမှာပေါ့။ နောက်သောအခါမှာ ဖွဲ့စည်းအုပ်ချုပ်ပုံအခြေခံဥပဒေဆွဲတဲ့အခါမှာ အသုံးချနိုင်အောင်ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ ဒီညီလာခံကဆုံးဖြတ်ပေးလိုက်မှာပေါ့။ အဲ့ဒါတွေကိုလွှတ်တော်တင်ပေးရမှာပေါ့။ Lahkawng lang na Zaban 21 Panglung zuphpawng hta matut galaw sa wa na simsa lam a matu, ngang kang ai policy yawng myit hkrum dawdan lu na matu hte, NCA kaw ta masat n htu da ai hpung ni yawng shang lawm bawng ban lu na matu myit mada ai lam tsun ai. 2016 August shata 31 ya shani galaw ai Zaban 21 Panglung zuphpawng hta gaw, NCA kaw ta masat htu da ai hpung ni, NCA kaw ta masat n htu da ai hpung ni, asuya dat kasa hte mung masa pati dat kasa ni yawng shang lawm ai rai tim, ya galaw na Panglung zuphpawng hta gaw, saw shaga n hkrum ai amyu sha laknak lang rawt malan hpung ni nga ai majaw yawng shang lawm lu na matu n mai byin na lam, mung masa maram masam nga ai salang ni tsun maram da ma ai. Japu kaw sun wa galaw ai mare masha marai mali hpe myen hpyen ni rim woi mat ai shiga. Sama ginwang Japu kaw dap shara jahkrat nga ai myen hpyen dap Hkalaya 27 na hpyen hpung ni, Japu mare Hpau Mung Dung kaw sun wa galaw ai mung mare masha marai mali hpe May 21 ya laban shani rim woi mat ai lam na chye lu ai. Rim woi mat ai mung mare masha ni gaw, lai wa sai shaning ni hta Japu mare kaw shanu nga ai mung mare masha ni rai nhtawm, hpyen majan a majaw, ya aten Waimaw Maina IDP camp kaw htawt shanu machyu nga ai salang Nlaw La Nan, salang Damau Di La, jan Lasham Bawk Nu hte salang Lasham Awng ni re nga nna, buga masha ni shana wa ai. Panglung zuphpawng de dat kasa dat nna lung na rai tim, Sam amyu sha ni a nsen n lawm ai majaw, hkum tsup hkra n lu tang madun na re lam RCSS tsun ndau da ai shiga. Restoration Council of the Shan State, RCSS a 56 lang na rawt malan masat nhtoi hta, 2 lang na Tsaban 21 Panglung zuphpawng kaw, dat kasa dat nna lung na rai tim, amyu sha madang mung masa bawngban hpawng hpe n lu galaw ai majaw, zuphpawng hta tang shawn ai lam n galaw na nga nna ndau laika pa hta ka da ai. 2 lang na Tsaban 21 Panglung zuphpawng hpe hkap jau ai lam, RCSS hpung gaw NCA kaw tam masat htu da ai hpung langai hku shang lawm na lam, rai tim, ya aten du hkra Sam amyu sha madang, mung masa bawngban hpawng hpe n lu galaw ai majaw, Panglung zuphpawng hta tang madun ra ai lawng lam ni hta, Sam amyu sha ni a nsen n lawm na re nga nna, ndau laika hta ka da ai. Federal Wunpawng mungdan gaw gap na matu policy jahkrat ai lam hta, mungdan kata nga mung shawa yawng a nsen lawm ra ai lam rai tim, ya aten NCA kaw tam masat htu da sai Rakhine rawt malan party, ALP zawn re ai Rakhine mungdaw ni hta, amyu sha madang mung masa bawngban hpawng galaw na matu ahkang n jaw ai majaw, ya asuya galaw ai zuphpawng hpe n tsen n hten ai lam ni nga ai nga nna ndau laika hta ka da ai. RCSS hpung ni gaw 1947 ning Panglung ga si laika pa kaw tam masat htu ai hta, rap ra ai hku munghpawm gawde na ngu ai ga sadi la da ai rai tim, rap ra ai ahkaw ahkang n lu ai sha n-ga, Myen hpyen dap gaw Sam mungdaw kata de tawt lai shang nna, Sam amyu sha ni a ntsa shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai lam ni nga ai majaw, tat sum ai ahkaw ahkang ni hpe bai lu la na matu, Sinoi Saw Yina woi awn ai Keda Tatta 30 daram hte, 1958 ning kaw nna rawt malan hpang wa ai gaw, May shata 21 ya shani rai yang, 59 ning du sai lam chye lu ai. Hpawng ya jahpawt maga hta gaw, Mingla Tawng Nyum Muklung Balik Dap de, salang Myep Bung Ngu ngu ai wa, sa du rim hkam ai lam, Mingla Tawng Nyum Balik kawn, Mizzima shiga dap hpe tsun ai kaw nna chye lu ai. Mingla Tawng Nyum manghkang hta woi awn ai ngu balik ni kawn, rim na matu ndau da ai masha marai sanit kaw nna, ya aten du hkra rai yang, marai manga sa du rim hkam sai rai tim, hpungdi U Tu Sikta hte U Pinya Wunta ngu ai hpungdi lahkawng naw ngam nga ai re. Manghkang gaw May shata 9 ya shana Mingla Tawng Nyum Muklung, Mya Ya Kung La makau kaw nga ai, Wutek nta langai kaw Myen mungdan kata de lagu shang ai Binglali masha ni nga ai nga nna, Amyu Ta Ye I A Su ngu ai hpung masha marai langai hpe sa gyet ai kawn manghkang byin wa ai re. Ndai manghkang kaw woi awn ai masha marai sanit hpe Mingla Tawng Nyum Muklung Balik Dap kaw nna, balik du kaba, Hkingmawng U Tara shawk nna, pungma 505 ga, pungma 34 hte tara jawak da ai lam chye lu ai. Dingdung Korea asuya kaw mi zai laknak bai kap jam ai shiga, mungkan Wunpawng Hpung Shinglam Rung Kawngsi, UNSC kawn Dingdung Korea asuya hpe sumtsan gap mi zai laknak bai n kap jam na matu matsun da ai lam nga ai rai tim, May shata 20 ya shani, Dingdung Korea asuya gaw nuclear laknak shakap lang mai ai mi zai hpan nnan bai kap jam ai sha n-ga, awng dang lu ai lam mung ndau da ai hpe agency shiga kaw nna chye lu ai. Dingdung Korea asuya shiga dap KCN kawn tang madun da ai hta, May shata 21 ya shani Dingdung Korea asuya kawn sumtsan gap mi zai hpan nnan, Pak Kun Song Tu hpe kap jam ai hta awng dang lam lu ai re. Dai mi zai kap jam ai hta kamsam magam Kim Jong Un nan sa du woi awn ai re hte, mi zai laknak hpe tatut sung nang na matu mung matsun da sai nga nna tang madun da ma ai. Dingdung Korea asuya shiga KCN kawn gara aten hta mi zai laknak kap jam ai lam hpe n tang shalawm da ai rai tim, Dingda Korea hpyen dap kawn tsun ai hta, Dingdung Korea asuya gaw May shata 21 ya shani, Hpaksang mare kaw nna mi zai kap jam dat ai re. Dai mi zai gaw tsaw de kilomita 560 du nna, kilomita 500 daram tsan ai Dingdung Korea Sinpraw maga na Panglai gaiwang kaw wa hkrat ai. Lai wa sai May shata 12 ya shani hta mung, Hpaksang mare kaw nna sha, Hwangsong htoi sumtsan gap mi zai laknak hpan hpe kap jam lai wa sai lam, matut tang madun da ma ai. Pak Kun Song Tu sumtsan gap mi zai gaw, Submarine sanghpaw li kaw nna gap ai mi zai hpan re. Dai mi zai sung nang ai wan sau gaw, Tangzing loi ai hte Htowa Htosa loi ai wan sau jahkraw hpan rai nna, dai mi zai hpe lai wa sai February shata hta shawng ningnan lang gap chyam ai re hpe shi sawk ni tang madun da ma ai. Htai mungdan kaw wan nampan kapaw manghkang byin ai shiga. Htai mungdan Kuraki Saibru hkinggau kaw May shata 20 ya shana hkying 9 PM aten poi lamang galaw nga ai aten mung sha sa lam kawm wan nampan kapaw ai hpe yu nga ai shaloi, n-gun grai kaba ai wan nampan langai kapaw wa ai majaw, ma kaji marai mali hte masha marai 23 hkala hkrum mat ai lam BBC shiga kaw na chye lu ai. Shi sawk ni tang madun da ai hta, ka manawt hpung ni kawn wan nampan kapaw let poi yu shawa masha ni hpe ka madun nga ai aten wan nampan langai shawa ni nga ai shara maga de kapaw shang mat ai majaw, mung masha law law a hkum hkan wan hkru hkrum ai mabyin ni byin lai wa sai re nga nna, ginra balik du langai tsun ai. Hkala hkrum ai masha ni hta jawng ma ni hte ma kaji ni mung lawm ai rai nna, hkala sawng ai masha ni hpe si si hkam la na matu, muklung tsi rung ni de sa bang da sai lam, matut nna wan nampan kapaw ai shara kaw asuya balik ni bungli jep chyoi nga ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, nu wa mung sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.